Mimo że mam kilka koleżanek, czuję się samotna. Czasami czuję się zupełnie dobrze. Znam śmiech, a to przecież najważniejsze. A ja myślałam tylko o innym, Marku, o tobie. Pamiętam, że... Zatrzymajmy się, weź coś w tej dziurze do picia. Tylko zimne. Ale zobacz. Tak, podejdą. Tak. To oni. Panie Robercie! Jedziemy już. Jeszcze 60 km mamy do przejechania. Zatrzymanie gdzieś, jak będziemy wracać, teraz tylko potem. Marek dostał.